kunagi astusin Luua metsanduskooli ja kuna meie kandis siin Raplamaal on hästi palju metsamehi, siis otsustasin sinna minna ja siis raiespordiga tegelema hakata ja nüüdseks juba peaaegu 10 aastat sellega tegelenud. Igal juhul kodukohas võistlemine on eriline. Kartsin alguses, et võib-olla natukene pingeid on rohkem, aga tuleb välja, et hoopis on palju parem võistelda kodus kui kuskil natuke eemal. Kodupiirkonnas võistluse korraldamine on väga äge, sest et kõik kohalikud asutused, Märjamaa valla spordikeskus ja Rahvamaja võtsid sellest ideest kiiresti kinni ja olid tänulikud, et me toome selle võistluse vahelduseks Lõuna-Eestist siiapoole. See on olnud väga tore ja samas lihtne korraldamine. Märjamaa suvefest on Märjamaa folgi ja Märjamaa päevade järeltulija ehk oleme koondanud selle pika lohiseva nime ühe ilusa ja suvise nimega. Meil on traditsioonilised üritused, on kontsertid ja töötoad, aga väga palju saab sellel aastal ka liikuda. Erinevad võistlused, meil on agua salsa, meil on öö orienteerumine, meil on kepphobuse võistlus, meil on rannatennis, meil on rammumehe võistlus ja mis kõige tähtsam, meil on suur üle-eestiline raievõistlus. Langetus on mu lemmikala. See on ikkagi, ta annab kõige rohkem punkte seal ja seal saab rahulikult teha ja mõelda. Seal ei ole kiirus nii oluline. Eesmärk raiespordis on ikkagi MM-ile saada ja seal kõva tulemus teha ja Eesti ikkagi pildile tuua. Pajakapuidu huvi ja kohaliku elu toetamisel on tegelikult ikkagi tutvustada laiemalt metsandust ja metsamajandamise hüvesid ühiskonnale, et me tahame kasvatada lastes sellist arusaamist, kust tuleb puit ja mida selle jaoks tegema peab. See on meie kõige esimene eesmärk tegelikult sellel asjal. Ilmselt on põhjus selles, et Luua metsanduskooli minnes õppejõud nägid, et on võimalik minust tulevane raiesportlane välja voolida ja tänu sellele ma siin täna olen. Minu igapäevane töö ei ole seotud metsandusega, kuigi on perioode, kus ma ka metsas viibin ja olen, aga olen pigem tegev põllumajanduses. Lemmikuks alaks raiespordis ilmselt minu jaoks on langetamine, kuna läbi aastatega noore poisina kooli ajal olin juba üsna täpne selles. Ja tänase päevani, kuigi on olnud ka kehvemaid päevi sisse, aga julgen väita, et see on langetamine. Raiespordi suurim eesmärk mul on ikkagi jõuda maailmameistrivõistlustel võimalikult kõrgele kohale nii individuaalselt kui ka siis meeskondlikult võtta see tiitel ära.